نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye jamator sáte añárare ecarar nomaz adai goríbolla toufik diye de yián beci boro niyamot. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar cúkuriya gorí. Hámica Allah tabaraka wa taalaye añárare nomaz jamator sáte fori faribólla, thaime thaime fori faribólla, Allah razi óo de héndilla gorí fori faribólla, Allah tabaraka wa taalaye añárare toufik dibolla, añára Allattú toufik sai hámica. Allah tabaraka wa taalaye bonda ólore ador gorí toufik dile, bonda óle ine toufik Allattú fa. Allah tabaraka wa taalaye honókiyóre mehrum gorí félaiye de óile manúic íba beci dure tái zagói. Allah tabaraka wa taalar rahámot beci boro. Allar rahámotolla tíya fore Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, "تعرضوا لنفحات الله." Nafahat mani Allar rahámotor boyar ól. Aiyédde zagattú tuáñra de asé holla tulí soó, sína tulí soó, tíyai soó, kiyólla boyar tuáñra fofán, rahámotor boyar ín tuáñra yó fofán. Rahámotor boyar bái zadde cómot mazé tuñí zodi gúmot de óile, au naformanit de óile, au honó hórafit de óile, au honó burait de óile, tuñí rahámotottú mehrum ói zaiba goi. Allah tabaraka wa taalaye añárare Allar rahámotottú meyus no gorók, Allar rahámotottú mehrum no gorók. Allaye Kuran Córifor mazé formadde, إن رحمة الله قريب من المحسنين. Muhsininor kinare, muhsinor beci kinare Allah tabaraka wa taalar rahámot. Toban ayat íba añára óite fare loi de eddilla rasta loiyóre, hondilla rasta? Añárattú honó thiañ foicá, honókiyottú musaada lagedde óile, sodka lagedde óile, ehsani lagedde óile, ayat íba foriyaré hoi. Ayate hoódde hondilla, إن رحمة الله قريب من المحسنين. Ó báiyain ól, ehsani goró, Allar rahámot ehsani goré de manúic íbar beci kinare. Toban ayat íbar murad mani bana thiañ foicá diyaré ehsani goré de híba no. Bal nizor nofsor uore nize ehsani goró, yá íba beci boro ehsani. Honnúa? Nizor nofsor uore nize ehsani gorón hondilla gorí, bec bec ebadot goríyaré, bála hamor mazé córik óiyaré, ettefak óiyaré farar mazé, taawun óiyaré farar mazé, buraittú dure tákiyaré, bálar kinare tákiyaré, iín ehsani ólor bútore. Bal Allah tabaraka wa taalaye hodún manúic ól nizor nofsor uore keéngorí bokílai goré buli hoiyaré, Allah tabaraka wa taalaye hítarar cánor mazé hoódde hondilla, الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. Hóde nize yó bokíl, manúicoré yó bokílai goríbolla buliyaré hoó. Thiañ foicár bokílai no bana, nomazoró bokílai, dinoró bokílai, ebadotoró bokílai. Ó báiyain ól, añárar bútore hoddúr bokílai asé sai. Aijja ecaror nomaz masalan, hodún báiyaine jamator sáte foribólla buliyaré sóore aiccé, alhamdulillah. Forozor age dui rakát sunnot lot fai. Ar zone hoódde, ó bazi, foroz uwá lot faile óiye, sunnot íba hámaha zoruri no. Ar zone hoódde, nomaz zan foitte giyói ai, añáttu waz fúna no forer, añáttu lamba sunnot fúna no forer. Yáni manúic íba nomaz foijjé de yián bála, jazahullahu khairan. Lekin íbaye kessú bokílai goijjé náki no goré? Bokíl hoóde haré? Dóro, uggúa gorib manúic íbaye tuáñre thiañ foicá musaada gorí no farer. Tuñí íbare bokíl dhaki faribá né? Náki ar uggúa tuáñgor tin sair tala bilding asé, híbaye tuáñre kessú musaada goillé bade homi no zar. Cúddor báiyoré edde musáada nogorér, cúddor zamairé edde musáada nogorér, ítare maincé bokíl nohoibó? Asé de manúic íbaye nenelaile, íbaré hoóde bokíl. Tóile fúrsot asé de manúic íbaye hamai noloile íbaré keén hoibó? Tóile nomazor azanor fúañti zodi nuaiyí de óile añára, sóiyi gorí nuwaz noforí de óile, wokto wokto zodi añára nuwaz adai nogorí de óile, añárar bútore kessú bokílai asé. Allah tabaraka wa taala añárare maf gorí do. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Allah tabaraka wa taala honókiye zodi Allaré fiçiyaré zargói de óile, mosídor mazé, masalan, farar mazé, mosídor kinare azanó fúinni, kamotó fúinni, toó fattoror uore bóri añí nuwaz noforí fari. Ibá tó Allaré nolager en hoódde eri. Tóile Allah tó tuáñre lager de héndilla buijjó né ki? Allaye hoóde, "ومن يتول", ze niki Allaré fiçe félaiye. Allah honó íbar muhtáj no. Allah tó honó tuáñre lagibó de héndilla no. Tuñí nuailé Allar ham yián noóibo de héndilla yó no. Tuáñr zoriya ham yián óibo de, tuñí notáile ham yián noóibo de héndilla yó no. Bel Allah ek zagat formadde añáráre hoódde, هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. Manúic ól Allaye banaiyé de duniya yíanot khalaif. Khalaif mani ek jamaat giyói, ek zobana giyói, arek zobana zaibói, arek zobana zaibói, héndilla. Añára zodi ehón beggúlona saáidde óile, kessúr baf alhamdulillah ziyata asé. Ar kessú yáttu mara bec asé de óile dadaiyó ziyata asé. Yár uore dadar baf ziyata asé né? Hodún murobbi óle hoódde añár bafor dá ziyata nái, añár dadar baf hoçé lot faiyum. Tóile hítara zobana eggúa fúrai giyé. Tóile ehón tuáñrar zobana, tuáñrar zobana zai baade añárar zobana, añárar zobana zai baade fuain suaindor zobana. Tóile honókiyólla bóli duniyar ham yían thíyai no táke. Allaye hoódde, "ومن يتول", ze Allaré fiçe félaiyé, yían buzís de, فإن الله هو الغني. Allah tabaraka wa taala gani, gani mani Allah honókiyór hájotor mazé no. Allah tabaraka wa taala boro, Allah honókiyór muntu norom no. Allah izzotor malik, honókiyór muntu zolil no Allah, نعوذ بالله من ذلك. Lekin aiyé de bonda íbaré Allaye tui nuwa diyé fatiye no hoó, cúkuriya gorí. Etolla ayat diniyan zoma gorí hoódde, ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Añárar doros óiye de tofsiror, aziya hoddúr mazé aiyóre foóñsi giyói suraye An'amor hodún muhím hotá, muhím ayat. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ayat ibá ajib ayat. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame ekmatro Ekkán zagat Modina Córifor mazé, ziyánor mazé niki ehón mosjid banaiyóre mosjide ijaba buli hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallame sóidat fori hoódde, "Ó Allah, añár ummotolla añí tuáñttu sai, ki sai? Ó Allah, agor ummotoré zeén niki azab nazil gorí félai, asmanottú hálak gorí félaiyó. Ó Allah, añár ummotoré tuñí endilla hálak no goijjó." Allah tabaraka wa taala yián kobul gorí lo. Ó Allah, baát uggúa ducmon aiyóre añár koum beggúnoré ficí féla de, endilla yó no goijjó ya Allah. Allah yiáno kobul gorí lo. Ar ummot hoódde, ya Allah, añár ummotor bútore hásarot, adawot, yián tulí félo, hítara hítara maramari, dóradóri, haçahaçi, iín no goríbolla, ya Allah, tuñí añár ummotoré héndilla manúic bano. Ítara ítara haçahaçi no de fán, tará tará maramari no de fán, tará tará dóradóri no de fán, tará tará hásarot goragori no de fán. Ya Allah, tuñí añár ummotoré héndilla bano. Allaye hoódde, ya Rasulallah, añí dua yián kobul gorí no fariyum. Dua yián kobul goríle soboror monzil duniya yiánottu háñi zaibói. Sobor goré de manúic íbar ki mortaba? No táibo, kodor no táibo, beggún eddilla, háiwanor dilla. Tóile sobor walar kodor no táibo. Soboror monzilot, sobor goré de manúic íbar fúañti Allah. إن الله مع الصابرين. Allah tabaraka wa taala sobor goré de bonda ólor fúañti. Tóile mortaba yián háñi zaibói. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Bela hisab, Allah tabaraka wa taalaye sobor goríbo de lillah, Allah, Allar waste sobor goríbo de manúic íbar ajor beci boro, mukabil beci boro, diya beci boro, Allar diya ófurani diya. Tóile soboror mortaba beci boro. Héndilla ekzonoré ekzone maf gorí don, beci boro mortaba. Iín háñi zaibói. Hétolla no háñze fán, Allaye cis yián hefazot goijjé. Allaye hoódde añáráre, خذ العفو وأمر. Allah tabaraka wa taala hoódde, ya Rasulallah, maf gorír de cis yián ektiyar gorí lo, Allah yián fosón goré. والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Maincóre maf gorí de ítarare Allah tabaraka wa taala ador goré. Arek zagat hoódde Allaye, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Salamot yián tin mortaba. Dóro uggúa manúic tuáñre aiyóre maijjé, tuñí ítalla no faror. Yá tuáñttún aró bole barer, tuñí ítalla no faror. Yá fulic, tuñí no faror. Yá tuáñr kofil. Mone hoilé tuáñttún aró belleça ók. Tuáñr loi hoziya dile la bole faribó, wala rote faribó, wala hole faribó, lekin íte tuáñr kofil. Fageçai suar uggúa dileyó cúkuran no hoibá. Tóile tuñí hítalla no faror. No faror de manúic íbar yián cóizon, yián óiye de soboror adena mortaba, salamotor adena mortaba. Tóile cói giyé de kiyólla no faror de hétolla. Táibi hoi manúic areggúa loi. Honnúa? Dóro uggúa manúic aññí fari, añáre dór fua. Íte aiyóre hánnasun añáre dhekká maijjé gái. Aññí sailé ítare dúa di farir, uggúa suaror zagat dúa di farir. Híte añáre gúca uggúa maijjé, aññí taré dúa mari farir. Híte ekzone añáre maijjé, aññí 10 zon lagai di farir, ítare baijja cattá gorí félai farir. Toóu cói giyé aññí. Tóile foóila loi íba loi forók náki forók noó? Foóilar íba toó aññí nofarír. Óliyo cówa, noóliyo cówa. Kessú hoiyé né hoilé aró mari baádi, kessú hoiyé né saái táke, uldha aró dua gorá foré ítalla. Ó saá, honó bonnai goríbi noó, noó, tuáñr ken bonnai gorá? Tuñí marra ammi, ammil kabir. Keén hoiyúm? Ennóle aññí dukkót fori zargói. Hámaha ammil kabir, hámaha tuñí gob, hámaha tuñí bála, hámaha tuñí buzurg, nisi fusi loiyum, aró suar uggúa hái baade, aró nisi fusi loiyum. Ekkán mesále hoóde, Arobi mesále hoóde, Hoódde suar uggúa zodi tuáñttú ahol no óde óile, tuñí suar ar uggúa hónor layek. Suar uggúa hái ahol no. إذن فأنت تستحق الثانية, suar uggúa hónor layek. Suar uggúa háiyore húciyar ói zogói. Halas, hálot hondilla ói diya. Te dusárar íba hondilla, aññí ítalla iyóre farir, ومع هذا cóu ói giyé. Te tin lombor cóuwa hondilla, foóila dunú zonottú onora bála. Hondilla, uggúa maincé añáre maijjé masalan, uggúa maincé tuáñre maijjé, tuáñre gail diyé, tuáñr kessú nuksani goijjé, tuñí sailé manúic íbaré mari farór. Hítare la marila, wala tuáñr bodola loila, wala hítar bonnai goríla, bolke át tuli hoódde, "Ó Allah, folanare tuñí maf gorí do, ya Allah." Yá, kolob sáf óile hondilla mortoba deikkó né. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamore Taifor mazé zeéñtte niki Taif ola bóle dola baijjé, Allaye firista de beçaiyóre ektiyar diyé de, "Ya Rosulallah, tuñí zodi ejazot dódde óile, tuñí zodi soódde óile, aññí dunú far lagai di manúic beggún ficí félai." Taiyib, tuáñre héndilla mocuwara dile tuñí keén goríba? Rosul sallallahu alaihi wasallame hékmot buzé de manúic. Allaye zodi saitó, nobittú mocuwara lon no foittó, ficí félai fúrai félai faittó. Tó nobittú mocuwara lonor hékmot ki? Firistare dahá de, ó firista ól, Muhammad hoó de íba hondilla tuáñra ekkán asó, Muhammador ahlak hondilla. Aijja Muhammador ummotor ahlak hoçé giyói? Tó Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Ó Allah, añár koumoré tuñí hédayot goró. Hítara añáre no siné de hétolla maijjé de, no buzé de hétolla maijjé de, hítara sinito, buzito, añáre no marito. Deikkó no báiyain ól? Taiyib, ehón aiyé. Allaye hoódde, قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. Ek tafsiror mazé uoror azab, asmanottú dola maron. Ya Allah, hodún koumor uore héndilla fattór ól asmanottú Allah tabaraka wa taala maijjé. Masalan, Allaye Kuranor mazé hoódde Hozorot Lut alaihis salamor kissát. Farare Allaye keéngorí félaiyé, naddhiya di félaiyé. Añárar manúic óite fare, yót manúic ó, aksar manúic, Imam Abu Hanifa rahimahullah tair mozhabor mane añárar koume, illa morotfuainde, morotfuainde óile burai goré de yíanot no mane. Tó tuáñra hondilla Hanafi? Imam Abu Hanifa rahimahullah, tair mozhabor mazé morotfuaye morotfua loi hórafi goijjé de óile, onora ainnolle kitab kúliyaré saiyó. Far uore tuli át then bani, lati mari gorgorai de hítare. Gorgora foribó se fattóre maro, more fánite. Morotfuaye morotfua loi hórafi goille, Imam Abu Hanifa rahimahullah, tair mozhabot, far uore tuli át then bani gorgorai de hítare. Kiyólla? Allah yián hoiyé de hétolla, وما هي من الظالمين ببعيد. E azab ibá zalemottú dure no goijjó. Zedún morotfuainde morotfuainde loi hórafi goré, hítara beggún zalem ól. Zendilla azab Allaye Lut alaihis salamor koumoré diyé, héndilla gorí tuáñra hé cókolor mazé azab do. Allaye to nisor far yián uore tuli félai uldhai diyé, aññí to no farir. Tóile tará farot tulla uore tuli gorgorai do. Wallah, ende óile Hanafi illa yíanot, la, la, yíanot Hanafi bonile bicí beça háiyum. Hétolla hoóde yíanottu cér ar mikká só. Ó báiyain ól, morotfuainde morotfuainde loi hórafi goron, burai goron, yián bicí boro cis. Allah tabaraka wa taalaye fosón no goré de héndilla cis. Allah razi no de héndilla cis. Allaye diyai no fare de héndilla cis. Bolke Allaye Kuranor mazé ze sífot zikir goijjé itarar uore, hono koumor uore edún sífot zikir no goré, hátta Abu Zahillar uore de edún zikir no goré. Allaye hoódde ek zagat, قوم تجهلون, tuáñra jahel ól. Ar ek zagat hoódde فاسقون, fasek ól. Ar ek zagat hoódde كافرون, ítara kafer ól. Ar ek zagat hoódde ítara la Allaré ador goré, wala nobiré diyai fare. Zedún sífot zikir gorílo ítarar uore. Dekkó no báiyain ól. Fasek, jahel, kafer. Iín oinno koumor uore Allah tabaraka wa taala zikir no goré. Tóile asmanottú fattór foron, ibá uoror azab. Te e duniyar mazé aisá diyala, hodún decót uottú bumbara gorénne. Kaannama ayat ibá e zomanat nazil óiye fán, tuñí héyal goró. Hodún decót asman uottú háwar za asé bumbara, uottú forer din ki forer fán, uottú azab forer fán. Toi ibár baade قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم, uoror azab, أو من تحت أرجلكم, thénor tolor azab. Ek zagar mazé Buhári Córifor hádis. Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Allah, añár ummotore uorottú ziín niki azab diyó, iínottú tuñí basailó." Allaye hoódde, "Basailí." Ya Allah, zobin fáçiyaré manúic góle goidé, héndilla azabottú tuñí añár ummotore basailó. Allaye hoódde, "Basailí." Hondilla rahámot wala nobi añárar ibá. Hodún dua gorí zar añárar Allah bóliyaré. Tóile ehón hodún decót faníye dhalai félar, aw zilzal óiye, tufan óiye, meçi háife, ekkána gorí meçi sijjerar, hoto manúic goli zargói. Ehón fil woktil háli dahá zar edinna, Jafanot ór, odinna uçé ór, óine bái ainó. Tóile ehón diyan faa giyé no. أو يلبسكم شيعا, شيعا mani tuáñra loi tuáñra hortal óibo, fara fara, zaga zaga, dece dece. Are hone marer, kiyólla marer, hoi no fari. Marer de diyo kiyólla marer, hoi no farer. Mar hát de diyo kiyólla hár, hoi no farer. Haçer de diyo kiyólla haçer, hoi no farer. Haça hát de diyo kiyólla haça hár, hoi no farer. Marer de diyo hoi no farer, morer de diyo hoi no farer. Ó bái, eren faribo diba honna? Dekkó na hondilla azab, hondilla hálot guzari zar. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. Ar baaz ulama ókkole hoóde ayat ibá hár zagat. Yáni hodún manúic dóro, hítara hodún zagat ham gorér. Halas íba dóro ekkán zagar mudir, dór íba. Tóile híbar uore asé de íne íbar háñde zolil gorér. Híbare besarar nadi honó hotá hoitó nodero, honó ham goittó nodero, háñde uoror gíne zolil gorér, nisor gíne íbar hotá nomaner. Tóile uottú yó azabot, uitará zolil gorér de yíanot, nise yó hotá manai no farer de, eçe yó azabot itará manai no farer. Ar baaz zagat zikir goré de, hoóde la girós wala gór. Ar baaz zagat zikir goré de, hodún maiyafuain la zamai cúk faiyé, wala fuaindor cúk faiyé. Zamai mani a uoror, kiyólla zamai uoror de hétolla. Biyar amor zamair átot, sárar amor zamair átot. Tóile hodún maiyafuainde la zamai cúk faiyé. Tóile zamai cúk fórai félaiyé, zeén óibo uggúa zindigi gorí zai, fuain súainde sai zaibo, eén hoiyaré fuain sai zindigi maiyafuaye guzori félaiyé. Tóile fuain zeéñtte niki dhoóñr óiye, fuainde la maaré sár, wala maaye kurbani dil de yían sár, wala maar yad uçér, wala maa hoóde íba ki monot uçér, wala maa hoóde íba insán buli dé no báfer. Tóile ó bái, enol, hétolla hodún manúic ol uore yó azabot, nise yó azabot. Ar baaz ulama ókkole hoóde ayat íba am. Duniyait azabot, koborot azabot, ahérotot azabot, uottú yó azab, nisottú yó azab, matár mazé yó gorom, thénor mazé yó gorom, bafottú yó, fuaindottú yó, zamaittú yó, fuaindottú yó. Tóile ín beggún cámil. Naam, fi'lan, beggún cámil. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا. Tuáñra dói, tuáñra baziba. Ya Allah, báiye báiye bazon yián bicí boro hotá. ويذيق بعضكم بأس بعض. Tuáñrar bútoror manúic tuáñrar loi bazibo. Cúddor bái loi ere bái loi bazer, baf loi fua loi bazer, jiran loi jiran loi bazer, kún loi kún loi bazer, koum loi koum loi bazer. Ya Allah, hon zamanat ai foóñsilam bái. انظر كيف نصرف الآيات. Ya Rasulallah, tuñí só na, tuáñr ummotore hoó, Allaye azab hoto dhoilla gorí raikké. Kessú azab uore azab, asmani azab. Kessú azab zobini azab. Kessú azab ocánti azab. Kessú azab búka azab. Kessú azab fercani azab. Toi buzíbo de íba honnúa? Zaré niki Allaye buzíbar maadda diyé. Hodún manúic azabor mazé goijjár. Híte azaboré azab buli nobuzér, aró táijje de hondilla añí bicí cántit así. Azaboré cántit asé de, héndilla yó manúic asé duniyait. Ekzone hoódde añáre uggúa manúic dahái do sai. Uggúa manúic dahái do, azaboré azab buli nobuzér, aró cánti buzér. Keén hoggúa manúic dahái diyum né? Añárar héçe maincé dhebale dhebale ki leké? الحب عذاب. One aró hoóde, اللي عنده يتهنى واللي ما عنده يتمنى. فين يتهنى وفين يتمنى؟ Behasúra ador goríyaré azabot fori giyé náki azabot fori no zabe? Aró hoóde, ó Allah, to fori zedde giyói, insánor dil forile hoçédda fore. Tuñí zendilla héndillat foribá de. Tuñí zodi cúna óita, cúnat forita. Hétolla hoóde ekzone hoóde, ó bái, maiyafuain hoóde iín thenor zuta. Zutaré zuta banai raká fore, noóile maiyafuain de dhiyai zaibói. Tóile hodún manúic guccá ói giyé erár, tarár bútore uggúa buzé de manúic tákile hoóde, ó bái, eénor guccá noó. Insánor sífot nizor yían nize di fare de. Keén? Hoóde ze niki then, hítalla bóli maiyafua zuta. Lekin ze niki matá, hítalla bóli maiyafua tas. Thenor mazé tas di no fare. Híte then de hétalla, hítalla bóli bou zuta de. Lekin híte zodi matá óito koumor uore, tóile tar matá uore ki diya foitto? Tas diya foitto. Tóile hétalla insánor cuur. Cuñça há de manúic ibáre fusár loile, ó bái, cuñça keén? Hoóde, walla, beci musibot, beci boro azab. Tóile erika di no faror, keén goittám, bazi giyói. Azaboré ar azab buli buzí súri no fare. Gañra dano dítara, gañra gañra danor. Gañra keén? Wallahi, fusár loi zaiyó, ite atikka hók hotá hoibó. Hoibó de, ó bái, beci dhoóñr musibot. Lekin súri no fare. Córab hái de fusár loi zaiyó. Fottí din faáror, tuáñra de faáror kinare dekíba. Mui ek zagar mazé dekkóm de, rosí marer. Manúic añçi zargói, guccá ói giyói. Ki? Ite thaner de engori rosí loi ki sanoré liyanor de bóli, itaralla bóli aái no fare de. Bazuwa engori kúli bera diyé, feñçailor. Ki? Hoóde cúna foredde, eçé kessú nai foredde. Górgora fori hondilla ói zargói, híte beci cántit. Hoçiyar cánti, hoóde, ó bái, mui beci cántir mazé asóm. Allaye hoódde, انظر كيف نصرف الآيات. Hoto kisímma goijjé Allaye azab ól. Lekin azaboré buzíbo de íba honnúa? Zaré Allaye húñc diyé. Azaboré sinón no, azaboré buzón. Siná loi buzá loi ki forók? Siná óiye de, siniyaré táigiyó de, maikká óigiyó siní loiyaré. La, buzá óiye de, neli zaigói faijjé de íba. Hoto manúic, hoto biyaramor modde tákkil, héntu neli aái faijjé né? Faijjé. Hoto manúic aijjó goijja goijja roiyé né? Nam aijjó goijja goijja roiyé. Wallah, namaz hoóde yián beci boro ciz. Ze niki fañs ottó nomazot Allaré háziri di, Allaye bonda íbaré hefazot goijjé. Ze niki nomazor októr mazé Allaré naraz gorí cóitanoré razi goijjé, Allaré naraz gorí cóitanoré kúci goijjé, hítare Allaye kúci goríbo né? Onorá faisala goró na yián. Añárar eçe edde mesalot hoóde, tui dile mui diya, tui añáre do aññí diyum. Añárar mesalot, tui Allaré no do de óile, wa maa haza Allaye tuáñre ador gorí zar. Lekin ador íba honnúa? Zibá niki bonda ólore goré de ador. Lekin nomaz foijjá, bálair mazé aidá, ibadotor mazé aidá, tuáñre ador honnúa goijjó? Zibá niki Allar woliya ólore ador goré, híba faitá tui. Ezzone hoódde añáre, "Ó bái, bondar ador edde woliyar ador añáre ki forók gorí do tuñí age. Baade añí mainnúm." Taib, añí ekkán duniyabi mesal di. Mesal yián, Allar loi ere kiyas goittó no bos, duniyabi bos. E decór baccáye añárar Borma walaré ador gorér náki ador no gorér? Wallah, no gorér hoilé beci guná óibo. Kiyólla fil hal, añáráre beci ador gorér. One, hono tará decótta foindór dile ador gorér né háli? Gorér né bái enol? La yumkin. Yá yó nuwas foribó de bonda híbare Allaye ze ador gua goríbo, híba loiyaré battí gua bonda asé de híbar ador loiyaré hé forók yián óibo. Dekkó no bái enol hal, alhamdulillah. انظر كيف نصرف الآيات. Ya Rasulallah, tuñí soóna, añí keéngoríyaré ayat ól buzáir, hoto dhoilla goríyaré azabor torika ól anir. Kiyólla? لعلهم يفقهون. Buzíbolla bóli bana. Ó bonda ól, kessú buzíbar cectha goró na. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. Allaye hoódde, وكذب به قومك وهو الحق. Ya Rasulallah, tuáñr koume, tuáñr ummote, tuáñr koum Kuraic, tuáñr ummot zedún asé, tuáñr ummot ólor bútore hodúne Kuranoré obiccác goijjé, Kuranoré inkar goijjé. Ekzone hoódde, añí alhamdulillah, Kuranoré añí obiccác no gorí. Kuranoré obiccác gorón, uggúa asé ki ebbe no manon, ibá de asé kafer. Ar uggúa asé de Kuranor Allar torfóttu diya manon, Kurane hoiyé de hotá ól de asé no manon. Masalan, Allaye hoódde, ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Misá hotá hoóde ítarar uore Allar laanot. Iín hone hoódde? Kurane hoódde. Te manone dui, naki ottí eddin 10 kilo, 10 kilo misá hotá hoó? Arek zagat hoódde Allaye, فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Egana gucthí rictadari haçi felon, hoódde ítarar uore Allah tabaraka wa taalar laanot foijjé. Kiyólla? Egana gucthí rictadari haçi felaiyé de hétolla. Te tuñí yá mano né? وكذب به قومك وهو الحق. Kuran hók né? Naam, hók. Tuáñr koume obiccác goijjé né, inkar goijjé né? مع الأسف الشديد. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. Ya Rasulallah, ítararé juab do de, añí tuáñrar wokil no, añí tuáñrar zimmadar no. Wokil zimmadar yián kiyólla aiccé? Hámaha éçe bútore uggúa sual asé, hotágan no boner. Sai age hotágan loiba na. Kuran Córiforé tuáñr hodún koume no mane, hítararé hoó de añí tuáñrar wokil no. Hotágan tuñí buijjó né yala? Ezzone hoódde buzí to sair añí. Yá ki eçe ekkán cis bútore táki. Fangká wa lagaibar somot uggúa hálka dai zale goi. Kuñça ai edún fak lagaiyé, edún holla lagaiyé, matá lagaiyé, madala lagaiyé. Ó hálka uggúa táki dóile no solibo. To ibar hálka ki? Tarár bútore hámaha ezzone en hoiyé, honnán, zodi Kuran hók de óile, Allaye hók de óile, tui Allaye saitó bóli añáráre manaba faitto de no ni? Añára eke rasta rasta cíçi felaiyé. Hóde Allaye saitó bóli añí cuça no háiye, héndilla manúic boni faittám. Cuça hoinna ká boinní, Allaye saiyé de hétolla. Óine Allar uore héndilla tuli dile hálot keén óibo yala. Arek zagat ar lei buzá de, لو شاء الله, Allah tabaraka wa taala ye saito buliyare, ما عبدنا من دونه من شيء. Allah ye saito buliyare, añára Allah baade honókiyóre sóoida yó nogorítam, ebadot nogorítam. Allah ye saito buliyare. Toi tuñí kiyá nosór, tuñí kiyá mehénot nogorór? Tóile Allah ye hoódde, ya Rasulallah, ítarare juab do de. قل لست عليكم بوكيل. Añí tuáñrar wokil no, wokil no mani bola zuri tuáñrare nuwas foró, bola zuri jonnot golo, héndilla kuwot añáttu nái. Añí tuáñrare dahái di fariyum ektiyar, tuáñrar ektiyar tuáñrar átor mazé. Tuáñrar nofsor wokil tuáñra, tuáñrar zimma tuáñrar uore átot. Tuáñrar gín tuáñrar nofsore aníba de. لكل نبإ مستقر وسوف تعلمون. لكل نبإ mani لكل خبر. Fottí hóboror thaim asé. Age yó no aibó, fisé yó no aibó, fisé yó no aibó. Allah ye hoódde ek zagat, لكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Moot óite, oinno cíz óite zin Allar amor asé, moot la age aibó 1 gónta, wala fisé aibó 1 gónta. Thaimor wokto ye barabor tamaman. Zalla zetúnor mazé nosibor mazé faida asé, hétunot íte faida yián hámaha faibó. Zalla zetúnot mosibot asé, hétunor mazé ítar uore mosibot yián hámaha aibó. لكل نبإ مستقر وسوف تعلمون. Tuáñra zanibá yó, buzibá yó. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Honó zagat zodi tuñí boiccó de óile, honó zagat tuñí boiccó, hétab nobillá yó, añára beggúnolla yó. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. Sódde ze zagat boiccó, manúic ól bóle gofcóp mare, hotá ól hoó. Sáadde manúicor hotá keén óigiyé, behañ óigiyé, córiyotor muhálif óigiyé. Allah naraz ói zendilla hotá ól óigiyé ói. Behañ sura, seder beder, beggún endilla hotá óigiyé. Toban añára age hoitám de behañ sura. Ehón behañ sura no, behañ no sura. Tuñí behañ gorí zaiba, tuáñre hone suraibó? Behañ sura iín hoiyé hone? Behañ no sura, tuáñr behañ tuñí suraiyó. Tuñí behañ goríba ar zone suraibó, iín to musibot. Tóile endilla zodi are Allah naraz ói de hotá ól hoói zadde óile, behudai hotá ól hoói zadde óile, Allar gozob nazil ói de endilla hotá ól hoói zadde óile, Allar lá hók no de, layek no de endilla hotá hoói giyé de óile, hé mojlisor mazé tuñí asó de óile, وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. Zeén mone hoó en hoór tuñí asó. فأعرض عنهم. Ítarar hotáre lari de félo. Lari di no faródde óile, tuñí zute gorí uçíyaré, kessú gorí no faródde óile, uçíyaré tuñí bair ói zagói. حتى يخوضوا في حديث غيره. Hítarar fúañti abadan ar no boiccó. Endilla zodi ítara oinno hotá hoódde óile, fottí din zodi e hotá aibá de óile, Allar naformanir hotá iín de óile, tarár fúañti no boiccó tuñí. Saáide añára fuain suain rasta fúça boiyé de iíne kiyór hotá hoó? Ki Allar razir hotá hoó, náki Allar narazir hotá hoó? Ki húdayi hotá hoó, náki behudayi hotá hoó? Keén hoó bái ene? حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وإما ينسينك الشيطان. Atikka zodi ót no faiyóre eddin boiccó, sódde ítara manúic ar dhilla, faáthi uba, faáthi uba mani, saiyó, hotá yián aijja wazottú loi, zaré no háçiba faáthi uba yián hoiba no. Faáthi uba mani, zetará niki maincór gibotot, maincór nomimot, maincór zeri fuaindor hotár mazé zikka zikka borki mari, te ezzone hoódde baade borki mari mas tulon háram niki no? Borki mari doriyar mazé mas tulon háram no, lekin borki maincór góre góre mare dóile háram no ni? Tóile héndilla hotá hodin zalem ól, hítarar fúañti tuñí córik no óiyo. فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Foóila no buzíyore boiccíla, ehón tuñí buijjó, hítarar fúañti abadan no boiba. Añárar hálot hondilla? Taiyib, hámaha bou forer hodún manúic boiccé. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Hámaha bou forer. Hodún hamolla bóli, masalan, cúddor bái, keéngorí báiyore haçi félaiyum. Au baf, au sasa, au mo, au báifut. Hoddé hámaha bou foredde óile ítarare nosiyot goró. Hítarare Allar dhoror hodún hotá hoó. Hítara maincór mojlisor mazé beha hotá hoilé, beha yían tuñí uzu gorí do. Uzu gorí di no faródde óile, Allar yad gorái di no faródde óile, mojlis íbar mazé abadan no boiba. Boyon córiyotor kélaf. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Ya Rasulallah, ó manúic únolla uçá boça no goijjó, ó manúic únottú duré ói zogói. Hon manúic ín? Hoóde zetará niki dinoré mozak banai felaiyé, kéluna banai felaiyé dinoré. Zetúnot zendilla mone hoiyé, hétúnot endilla. Dinoré kéluna banai felaiyé, leba banai felaiyé, laçungor dóilla, dhangular dóilla banai felaiyé. Zeén mone hoó eén. Yián añáttu ikká háitte né aijja, híkka dolil. Yián sóiyi. Ukká háitte né, híkka dolil, híyan sóiyi. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Nuáz foijjé aliyó cóitani goittó aiyé dé. Ó innama nuáz foittó noó. Nuáz foittó aliyó maincór aib feçaitó aiyé dé, ó innama nuáz foribálla buli noó. Nuáz foittó aliyó maincór loi hoziya goittó aiyé dé, ó innama nuáz foribálla noó. Nuáz foittó aliyó hodún hosúri loiyaré aiyé dé hoilé, Allahu a'lam. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Baade keén óiye? وغرتهم الحياة الدنيا. Duniyaye ítarare fool gorí felaiyé. Dóro ek zomanat manúic íba bála dekkíl, ehón duniyai sugót goillé, duniyai hondilla cúndor de sugé dekér, Allah, duniyai fakkár sugór muúntu. Duniyai zikká íte ikká. Suk noó dálore, ikká óile ikká, ikká óile ikká, ikká óile ikká. Duniyai zikká ikká. Ó bái, tuñí ek zomanar mazé hondilla buzurg dekkíla, bála dekkíla, alem dekkíla, abed dekkíla. Tamaman bodoli giyé. Duniya hoilé fool. Ha, ha, ha. Endilla hono manúic tuñí faiyó de óile, tóile héndilla manúic asé. Héndilla manúic faiyó de óile nobire hoódde ki goró? وذكر به، وذكر به، يا رسول الله. Héndilla maincóre tuñí nosiyot goró, waaz goró. Ki loiyaré? Hoódde Kuran loiyaré. Ya Allah. Kuranor mazé héndilla ekkán kissá ek zagat forar lagi. Keén hoór? واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Uggwá manúic Boni Israilor bútore abid dekkíl, bála dekkíl. Híbaye Islamor uldha dua magibálla buli aiccé, Allar nobir uldha dua magibálla buli aiccé, Boni Israilor uldha dua magibálla buli aiccé, Allaye zil yián dhulai di félaiyé. Héndilla uggwá manúic Modina Córifor, íbar nam Abu Amir ar-Rahib, rahib abed. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé aijjó nobuwot no fa. Hé woktot Modinar mazé Abu Amir hoó de íba Hanzalar bafa. Abu Amire maincóre Allar ikká dawot der. Eçé nobuwot, ahéri zomanar nobuwotor okto aiccé hoói tará age age Allar ikká dawot der. Nobuwot faibálla. Ar uggwá manúic Bahrainot, Bahrain mani Dammam, e montaka yiánot ba Ahsa. Héçe uggwá manúic Uwais ibnu Samt. Híbaye Allar ikká dawot der. E woktot Allaye la ubare dilo, wala ibare dilo. Mokkát Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nobi banaiyé ar Abu Amire hoódde, Muhammade goijjé de ki, kiyólla nobi óito? Añára edún dawot diyaré, aññí nobuwot no fai, Muhammade nobuwot faiyé de óile, wallahi aññí din yiánot no goliyum. Tóile íba age keén dekkíl, yá keén óigiyé? Allar ikká dawot dil de, náki nizor kessú bak táibolla dawot dil de? Nauzu billahi min gadabillah. Tóile e Abu Amire Uhudor lorair mazé gat kuriyaré, uore fata di, gasór fata di, fatol fatol meçi diyé, nobiye gat di híba hoói no fare, kodom mubarok foijjé motol gator mazé fori giyé. Toi nobiye nam bodoli diyé de Abu Amir ar-Rahib ottu Abu Amir al-Fasik. Fuaye honó guccá óile añár bafore ge fasik diyo, ya Rasulallah. Bolke fua Hanzalare firistaye gusul goráiye. Baf hoçé, fua hoçé só. Ki loiyaré? E din Islam yián loiyaré. Hétolla hoódde, وذكر به، أي وذكر بالقرآن. Kuran loiyaré waz goró. Kuran loi waz goró mani ze kissá ókkol iín zikir gorílam, esla kissá iín maincóre fúnai do. Hodún manúic ókkol uzu solite solite atikká duniyaye manúic íbar suk bodolai féla. Lori zagói. Insán hoó de íba insán. Híbare hámaha yad dalai diya foré. En no hoiyó de ki íba moloi sáb. Malec, moloi sáb tákile guccá no óibo. Uggwá misal an hoódde. Añárar oinno maincór fisali cóitan uggwá dóile moloir fisali 10cúa. Kiyólla, cóitan beci gúrer yót. Ibá ezzonore félai faille, hoókzon zaibou de hétalla. Tóile hétalla óibo. En no hoiyé de ibá háfez sáb, en no hoiyé de ibá alem sáb. Cóitan hoó de ibá boni Adom beggúnor fisali asé. Tóile hodún manúic uzu, ahérotor beha óiye. Beha óiye de óile, وذكر به، أي وذكر بالقرآن, Kuran loi waz goró. أن تبسل نفس بما كسبت. تبسل نفس بما كسبت mani nizor hosúrir zoriya nofsóttu hálak óiyore jahannam zagói foré. Manúic ibáre hoó de, ó bái, tuñí endilla, endilla beha ói giyé goi de óile, hálak ói zaiba goi, hálak óile jahannam za foribó. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. La, Allattú basai loi faribó de héndilla bol tuáñttu asé. Wala Allar muúntu bola zori cúfaric gorí faribó de héndilla bái asé. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. Zeéñtte niki manúic ibáre dóriyaré jahannamor ikká háwala gorér, héen októr mazé hoibó de, ó Allah re Allah, añáre jahannamottú basailó na, ya Allah. Basaibó né, eri dibó né, nodibó? Tui ó Allah, zedún thiañ diya foré edún diyum. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. كل عدل mani tuáñr fuan zin zin buzor, aññí ekzonolla buli ek zobin bór cúna diyum, toóu eri nodibálla. لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا. Toi nolor ká? Allaye manúic ibáre basai ká nolor? Hoódde híte burai ham goríyaré jahannamor laik óiye de. لهم شراب من حميم. Jahannamor mazé gorom faní, gotgota de faní Allaye hábaibó. وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Bicí boro azab, bicór azab, bicí bicór azab Allaye jahannamor mazé naforman bonda ólore di zaibó. Ya Allah, tuñí añáre hé azabottú basai rakó, ya Allah. وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Ayot ibá keén ajib ayot, e woktóle keén bonoso. قل أندعو من دون الله. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoó de tuáñr ummotore, أندعو من دون الله. Allah bade, Allare bad diyare, gairullare keéngorí ebadot gorítam? Gairullaye ki dibo? ما لا ينفعنا, la faida dibo, wala nuksani gorí faribo, wala nuksani ke ruki faribo. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله. Allaye hedayot goronor bade keéngorí wafes zaitam? Hodún báiyain ól, مع الأسف الشديد, Gura táite maa bafe mehénot gorí nuwazi manúic banaiyé. Hoiccó óiye erár, mus zedde niki lamba lamba óiye, duwá zedde niki dóro óiye, ar bafor hotá, maar hotá norosér. Hedayotor mazé dhoóñr óiye de fua, hoiccó óiye de fua, bodoli zargói, ek októ foillé dui októ noforér. Ek októ foillé dui din noforér. Bafó norom óigiyé, maayó norom óigiyé, ar taré kessú hoói nofarér. Héndilla noóiyo, héndilla honó asé né? Asé de, hétolla hoódde Allaye. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله. Allaye hedayot gorónor baade honó dinolla yó fissá no aiccúm. Ó báiyain ól, wallah, ayat ibá añára beggúnolla. Allah tuáñrar age, tuáñralla, tuáñrar fuain suaindar age. Ó báiyain ól, zaré niki Allaye Allaré siníballa toufik diyé. Ó bái, Allaré siní faijjós. Allah hók de yián zani faijjós. Allar muhábbot dilor mazé Allaye diyé de óile, ó bái, nuwazor moza faiyós de óile. Wallah, Hozorot Hasan al Basri hoódde, wallah, song gorí hoódde, nomaz honó dinolla yó musolmane eri di no faribó, zodi nomazor moza faiyé de óile. Ya Allah. Burai hórafi gorédde híte moza faiyé de tólla eri no zadde no ni? Cuñça háiye moza faiyé de eri no zadde no ni? Zena goijjé ek motto moza faiyé de, hóraf óileyo moza faiyé de eri di no faredde no ni? Toi nuwazor mazé kuwal Allah diyé de manúic íbaye moza faiyé de óile eri di no faribó. Ya, hotá yián dilor mazé aiccé ni? Añára nuwaz fori de, nuwaz fori baade moza fai né, nuwazot moza asé né? Ze niki diloré házir gorí nuwaz foribó, íbaye hámaha moza faibó. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران. Ya Allah, Allah ekkán mesal hoór. Hoódde uggúa manúic. Billahi, añáttu hotágan cúndor gorí fúnilo onora. Hoódde uggúa manúic. Íbar hañsé hodún maincé íbaré Allar ikká ya ya en hoór. Ar hodún maincé hoódde ganar ikká ya ya en. Kessúye nuwazor ikká matar, kessúye cóitanor ikká matar. Ar diya kule fori giyói. Fuan, itará yó fuan, itará yó fuan. Bála gín ó bec no, burai gín ó bec no. Duzone bálar ikká mataile, duzone burar ikká matar. Duzone nuwazor ikká mataile, duzone cárabor ikká matar. Duzone sodka goríbolla mataile, duzone burai goríbolla matar. Íte yó hoódde bái, añí tuáñr cánti saidde. Úte yó hoódde bái, tuáñr cánti saidde. Dana uggúa hásana beça cánti. Botol uggúa mastana hala cánti. Fúru ditte aibí de tui. Faskut sára Pakistan zai berai aái zaibi goi de. Biza sára. Uggúa gára thansana mana thi thi thanile fúrai giyói. Tóile íte yó hoór, úte yó hoór. Háiran ói giyói. Añárar mesal, añárar hotá ma háiran nohó. Háiran yián Arobi hotá ma man. Fottí din ekkán ekkán neile añárattú Arobi hotá. Háiran ói giyói goi. Bal háiran yiánoré keén hoó, hóran ói giyói hoó. Hóran ói giyói hoóde, gata bic ói giyói hoóde, hóran ói giyói goi, tamaman hóran ói giyói goi. Aslan íte yián hoóde háiran ói giyói goi tamaman. Tóile háiran. Diya kule fai giyé gítare. Honnúa bála no sine, ítare yó zale, hítare ín bála, hintu neli ó zale, ítar gín bála. Íte hoóde bái jonnotor mazé tuáñlla Allaye ki cúndor cúndor bou raikké. Íte hoóde duniyair mazé tuáñr jonnot nái de, ahérator jonnotor láka tuáñr bafa fore duniyair mazé hoóde jonnot aigiyé goi. Toi ítar yiáno moza, hoóde ítar yiáno moza. Ki juab diyum tare? Ezzone hoóde, "Ó bái, añára to demakor mazé nái de hotá, ín tuñí beggún di felor yala, ya mosjidot nilé añára beraiyum, añára diya kule fori zaiyum, yala keén óibo?" Ó bái, añí tuáñre diya kule felaibólla. Endilla diya kulat forile keéngorí neliba de yián deháiballa. له أصحاب. Manúic íbattú hodún fuañijja ól asé. يدعونه, dhaker beggúne, إلى الهدى, íbaye hoódde tor faida, úbaye hoódde faida. ائتنا, ai, ai, ai. Keén goittám yala? Tóile Allaye hoóde juab di. قل إن الهدى هدى الله. Añár faida faida hoçé, ze córiyot niki Allaye nazil goijjé hé córiyotor mazé. Kuranor mazé añár faida. Tóile ibát diyó faida dahá diya no forer, ubát diyó faida dahá diya no forer, faida añáre Allaye dahá diyé. Kuranor mutabek zargán óiye hotá targán loilam. Kuranor hélaf zargán óiye targán cáçi dilam, eri dilam. قل إن الهدى هدى الله. Ekzone hoódde, "Ya akhi, tui insán, honó tui mokkína no. Kurane zeén hoiyé ekkán ekkán tui, ya akhi, insán no ni? Insán uggwá mokkín ói fare niki? Insán uggwá micín ói fare niki? Tóile tuáñttú ekkán ekkán lora no foribó né?" Héndilla hoilé juab arekkán aiyér. وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Hoóde juab de de, Allaye añáráre amor goijjé de. Allaye amor goijjé de ki? Allah, alhamdulillah, Allah Rabbal Alamin, sair jahanor malik. Hé Allaye amor goijjé de, hé Allah, Allah sóidat fori, Allare manibálla, hé Allare ebadot goríbálla, hé Allar loi cirik no goríbálla, Allar amor. وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. Allaye aró amor gorédde hondilla, nomazore hefazot goró. وأن أقيموا الصلاة, nomazore hefazot goró, nomazore mani zo, nomazor wokto wokto hefazot goró. Baade hoódde واتقوه, diyan faida. واتقوه mane Allare sóiyi gorí dhoro. Diyan faida. Tóile age foóila gán loi. Ze niki nuwaz foijjé Allare no dhorai, ende nuwazor thaim óiye añáttu foriyar adot, ite hámaha dinor din nuwaz kúli de felaibo. Kiyólla? Dhor nai de Allar hétolla. Arekkán faida, nomazore cúndor gorí fori giyé de báiye, Allare dhorai fori giyé de báiye, nomaze manúic ibare Allar dhoror mazé anibo. Tóile Allar dhor nomaz sára nai. Nomaz sára Allar dhor nai. Diniyan bazaiya. Buijjó né? Allar dhor nomaz sára nai. Allar dhor sára yó nomaz nai. Diniyan kesaluwa dilla. Ezzone kesaluwa kinto giyé, hoódde الدين حديد حي. Hoódde ziyata, taza. Uite buzí no farer, hoódde añáre luwa, ziyata luwa de, taza luwa de, الدين حديد حي. Ken حديد حي beça? Hoódde taza, ken taza? Ite kesa hoi ar de kesa luwa, kesa in Arabir mazé, Balir mazé kengori aner. Te hoódde fusár loirar kef hoirar, hoódde شوف أنا أوريك كيف. هنا أحط تراب، هنا أحط حديد حي يتحرك. Balu dile loure din. Eto dhilla hoi faros. Uzu uzu kesa luware ki hoó de yián hoi no faros. Hétolla ó bái enol, hodún cis nokol goille barabor no. Almuhim, وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. الآية القادمة uggwá ayat. Taib, rakí de, lianno ayat ibá baade qissat Ibrahim aláihis salam, qissa jamila. Tóile ayat ibá aiyér de háftalla rakí di. فين المحاضرة الأسبوع القادم؟ تابعين ولا فاروقية؟ مو في البرحة؟ ها؟ طيب، فاروقية ما، aiyér de cónibare. Aijja maktab ma zailam, maktab e marrabo, muwafaqa no de. Lazim marrabo. Khamis Modina zaiyum de, fusár no loi, lakin as-sabt mumkin. Bolla saf di félaiye, halas. Háilla añár loi cobab ziín ettefak goijjé, ítara hoilde ya yomur rubu, ya yomur sabt. Há? Sulasa, rubu ma eddúni tasrih, sulasa eddúni. Sulasa óile to fouru. Yomur sabt modarsa ni cútki no niyala. Mumkin? Yomur sabt aiyédde ibát, incáallah, Allaye toufik dile, ya Barhat óibo, ya Farukiyat óibo. To Barhat óile unwan de إياك نعبد وإياك نستعين. Ken إياك نعبد وإياك نستعين? Allaye zedún asmanottú kitab ól nazil goijjé, zedún asmani kitab ól asé, beggúnore muktasar goríyaré, homaiyóre, Kuran Córif ibár mazé di. Kuran Córif ibá uggúa foillé, zedún asmani kitab asé, beggún foijjé fán. E Kuran Córif ibár mazé ki ki asé de beggún uggúa súrar mazé muktasar goijjé. Honnúa? الحمد لله رب العالمين. E alhamdu ibá háñttuwa ayat ibá beggúnore kiyót muktasar goijjé? إياك نعبد وإياك نستعين. Mani ende bosít, ó Allah, modot tuñí goríba, ibadot tuáñre goríyum. E mani ibár mazé kessú goríyum. Zodi Barhat mazé óile, Barhat no óile, añára ayat ibá, وهو الذي خلق السما-, saban Barhat óileyo ayat ibá hámaha loi félai, وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق. Ayat ibá loiyaré, إياك نعبد وإياك نستعين, Allaye toufik dile, incáallah, añára ya Farukiyat óibo. Barha asé de yián, mosjid tabiinor muntú asé de yián no. Ziyán niki lamot Barha asé eriya, Moula Córifor mosjidor muntú asé de yián. Allaye toufik dile cónibar de hon cútki ijaza. Age to cónibar óile sinta, walla cónibare keéngorí óibo. Cúkkurbar óile aró ahsan óibo, walla. Há? Tayyib. Wala nushrut min jarwal. Há? Halas, mafi muckila. Cúkkurbar ahsan. Ar raite ó foindó tamot binna dua dibo. Halas, incáallah, Allaye toufik dilen, aiyédde doros ibá cúkkurbare. Yani aijja añára roibare bocí, aiyédde cúkkurbare, yani, wala gayyir al yom. Cúkkurbar Allaye toufik dile, incáallah, Barhat mazé dola óiyum, بهذا العنوان، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك اللهم وبحمدك. لا، في حاجة خلينا نقرأ. Halas, incáallah, Allaye toufik dile, Barhat mazé ói faijje de óile cúkkurbar óibo, walakin Barhat ói no fare de óile Farukiyar mazé cónibar óibo. Uggwá báiye sual gorédde, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Yíanor murad ki? Jazakallah khair, bái beci ador goijjé añáre. Yíanor tofsir ki hoité bole, fozorot zon boi táa foitto, añáttu táa foitto, tuáñrattú boi táa foitto. Lakin murad loi tofsir loire forok, one? Naki forok no? Hodún maincé ham goré dine raite 3 din, 4 din, 5 din, 1 mac fan. Híbarat tui uggwá sual goille, tuáñr murad ki? Ham yían kiyólla goródde? Murad uggwá juabot aái zagói. Lekin ham yían buzái do añáráre hoilé, ó bái, beci lamba thaim lage. Murad mani ayat ibár murad ki? Ar thaim bukor loi boi no táikko. Tuñí ham goró, mehénot goró, tuñí zodi no bodolo de óile Allaye tuáñre bodoli no dibo. Duniyanottú mani, uggwá manúic niyamotor mazé asé, ítar niyamot Allaye rakí dibo. Allaye honó bola zori niyamot loi félaibo né? No loibo. Illa tuñí bodoli giyó goi de óile, tuáñr niyamot Allaye bodoli di félaibo. Ar uggwá manúic dukkót asé, hítar dukkót ite táibo, duk yían aramot no aibo, illa zibá bodolibar cesta goijjé de óile. Nisottú uore mikká bodolibolla cesta goille Allaye bodoli dibo. Uore asé de uore yíanor hefazot no goré de óile Allaye bodoli di félaibo. Yían óilde murad. Ya Allah, fassir al-aya bit-tafsil. Tuñí nai ubat kúci óiye de, tafsir no hon héyari. Ek, ibá cíkile ifán loiya ibattú. Fassir al-aya wa bit-tafsil. Ó Allah, وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Tóile añí ayat ibá keéngorí tafsir kamil tafsil gorí dam hoi no fari. ما أعرف. الآية هذه سورة النساء راحت ولا ما راحت؟ راحت، صح؟ Ayat ibá tafsir ibá giyé náki asé? Almuhim, ayat ibár mukhtasar tafsir bit-tafsil sa'ab. Allaye hoódde, keén óiye de tuáñrattú? Tuáñra jihádor moidanor mazé no lamor ká? Uggúare hoóde loráir cis, loráire bout mani, uggúare hoóde qital fi sabilillah, Allar rastar mazé haçahaçi don. Allar rastar mazé lorái goron, haçahaçi don, ibáre hoóde qital fi sabilillah. Ar uggúare hoóde jihád. Qital loi ar jihád loi ki forók? Qital óiye de andacár uore lorái goron. Añí hókkot nen, gér hókkot hoi no fari. Beggún musolman, itará yó musolman, itará yó musolman, haçahaçi. Tóile añí ek fathit, itará ek fathit. Tóile ibá óiye de qital. Andacát. Hon hókkot aijjó hoi no fari. Ar uggúare hoóde jihád. Jihád mani Allalla buli, dinolla buli, kafer loi lorái goron. Halas? Tóile Allaye hoódde, tuáñrattú keén óiye de? Jihádor moidanor mazé no lamor ká? Norom norom burá manúic ól, maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, itará dine raite hoódde, "Ó Allah, tuñí añáráre basailó, e zalem farattú tuñí basailó, ya Allah, tuñí añáráre bair goró, ó Allah, tuáñr bonda ólor bútore honó uggúa bondare tuñí musakhar gorí do, ze bondaye niki añáráre basai loibó, hémayot gorí loibó, e zulumottú tulí loibó, héndilla uggúa bonda toiyar gorí do." Héndilla hondilla dua magedde, tuáñra no fúnor né, tuáñra kiyólla hé manúic no bonor? Halas, ibá óilde ayator tafsir, mukhtasar tafsir. المراد بقوله تعالى: "إن الله اشتري"، لا، "إن الله اشترى". الياء لما يجي ياء هنا. Zibá niki leikké, "إن الله اشتري"، لا، "إن الله اشترى". Ya ibá diyé, bas ما يحط النقاط تحت. من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وفي قراءة فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، من الله ما كذب، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. ما المراد؟ Ayat ibár murad ki? Ayat ibár murad, añára Allah tabaraka wa taalar gulam. Gulam mani duniyar mazé ezzon uggúa gulam kinilé, halas, añí kinní, añáttu mone hoilé far kura diyum, mone hoilé cíl añçát diyum. Ziyán hoó yián gorá foribó. Ayat ibár murad, tuáñre Allaye hoódde añí tuáñre kini félaiyí. Tuáñr jan, mal, doulot ín añí kini félaiyí, bos tuáñre rakí toi diyí dí. Tuáñr boló tuáñr no, tuáñr maló tuáñr no, tuáñr foranó tuáñr no. Ín tuáñre añí sóñi goittó diyí dí. Añár rastar mazé ham gorá foribó. Añár rastar mazé aiyóre ham goródde óile añí tuáñre wada gorír jonnot diyum bóliyaré. Añáttu onora bála wada héfazot goróinna nái? Allah tabaraka wa taalattú onora bála gorí héfazot goríba de wada asé né? Nái. Tóile hétolla hoódde Allaye Kuranor mazé wada goijjí añí, Tourator mazé wada goijjí, Injilor mazé wada goijjí. Honnán? Mujahid manúic zine niki Allah tabaraka wa taalalla kurban dibolla bairó, sirif Allalla manúic ínore Allah tabaraka wa taalaye jonnot dibo hoóde yián Allaye Tourat tó, Injilot tó, Zaburot tó, Kuranot tó, sairó mazé wada. Walakin ham sirif Allalla uore. Sirif hoóde yián Arobi hotá, yó sirif. Sirif mani óilde sirif. Allah tabaraka wa taalalla uore. Almuhim, Allaye toufik dile, incá Allah, añára cúkkurbarin borhar mazé dola óiyo. Añárar moudu óiye de, إياك نعبد وإياك نستعين. خلاص. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، Zodi cúkkurbar yíanot tortib ói no fare de óile Farukiyar mazé cónibare. Ó incáallah cúkkurbare tortib ói faribó. Añárar bái